ក្នុងការដោះស្រាយបញ្ហាសុខភាពជាង ក្រុមហ៊ុន EBC ជាទូទៅយើងផ្ដល់ចំណេះដឹងបាទព្រោះចំណេះដឹងនេះសំខាន់ណាបងបងប្អូនគឺមិនអាចអត់បានទេត្រូវតែមានការយល់ដឹងណាដើម្បីធ្វើការសម្រេចចិត្តឲ្យបានត្រឹមត្រូវខ្វះការយល់ដឹងមានការពិបាកណាចឹងហើយបានក្រុមហ៊ុន EBC ណាគឺថាតែងតែផ្ដល់ចំណេះដឹងហើយចំណេះដឹងនោះធ្វើឡើងតាមរយៈប្រព័ន្ធ YouTube បាទ EBC ពន្លឺសុខភាពណា EBC ជាភាសាអង់គ្លេសហើយដកគ្រាទៅអក្សរខ្មែរពន្លឺសុខភាព ហើយថ្ងៃនេះប្រធានបទដែលត្រូវលើកយកមកជម្រាបជូនបងប្អូនឬគឺជំងឺមួយខ្មែរយើងហៅថាជំងឺអំបៅអំបែកបាទជំងឺអំបៅអំបែកដែលភាសាអង់គ្លេសហៅថា ណ៎លេខជាកដាលគឺខ្មែរយើងហៅបើបែកហ្នឹងឯងណាបាទអញ្ចឹងឥឡូវចង់យល់ឲ្យច្បាស់ថាតើជំងឺនេះវាជាជំងឺយ៉ាងម៉េចណាបងប្អូនអាចអញ្ជើញទស្សនាជាមួយខ្ញុំបាទបាទមុននឹងចូលទៅដល់ជំងឺហ្នឹងយើងត្រូវយល់ពីតិចនឹងសិនបាទត្រូវយល់ពីតិចណាត្រជៀកត្រូវបានបែងចែកជា 3 ផ្នែកណាគេហៅថាអោធើអៀរបាទត្រជៀកផ្នែកខាងក្រៅហើយនឹង middle ear ត្រជៀកផ្នែកខាងក្នុងហើយនឹង inner ear ហើយនឹងត្រជៀកផ្នែកកណ្ដាល middle ear ហើយនឹងត្រជៀកផ្នែកខាងក្នុងហៅថា inner ear បាទមានការបែងចែក 3 អញ្ចឹងណាត្រជៀកយើងបាទផ្នែកខាងក្រៅផ្នែកកណ្ដាលផ្នែកខាងក្នុងអញ្ចឹងផ្នែកខាងក្រៅផ្នែកកណ្ដាលផ្នែកខាងក្នុងយ៉ាងម៉េចបាទបងប្អូនអាចអញ្ជើញមើលរូបណាដើម្បីស្វែងយល់បាទយើងមើលខាងលើនេះត្រជៀកណារូបរាងត្រជៀកហ្នឹងគឺថា ពីចន្លោះនេះស្លឹកត្រជៀកមកដល់នេះបាទមកដល់ជិតចូលទៅដល់ខាងក្នុងហ្នឹងជិតចូលទៅដល់កណ្ដាស់ត្រជៀកហ្នឹងអាហ្នឹងគេហៅថា outer ear ហើយបាទហៅថា outer ear ហ្នឹងឃើញទេជិតចូលដល់កណ្ដាស់ត្រជៀកនេះហើយចាប់ពីកន្លែងហ្នឹងទៅដល់កន្លែងនេះអាជិតគូតខ្យងនេះណាកន្លែងជិតគូតខ្យងនេះណាអាហ្នឹងគេហៅថា ในอันนั้นอะมิดเดิลอีอาร์ใช่ไหมในตะเจี๊ยข้างขนมในจังบองบองปุ่นปุ่นมือดังไงนะเก๋บ่ามือรูปก็เคยบ่านี่กระดาษตะเจี๊ยเนี่ยอาโดยสกอร์เนี่ยโดยโดยบ้านะบ่าอันนั้นบ้าตะเจี๊ยขมายันกระดาษตะเจี๊ยนั้นสั่งเลยปรับเปลี่ยนท่าอีดรัมนั้นสกอร์ตะเจี๊ยหรือกระดาษตะเจี๊ยเก๋ให้กรอยสกอร์ตะเจี๊ยนั้นมาวิมินก็โฮมวยบ่า កន្លែងហ្នឹងគេណាអានឹងគឺmiddle ear ហើយចាប់ពីនេះកន្លែងគូតខ្យងទៅនេះបាទកន្លែងគូតខ្យងតិចទៅហ្នឹងណាទៅក្រោយទៅណាហៅថាinner ear បាទផ្នែកខាងក្នុងអញ្ចឹងបងបងប្អូនមើល3ដំណាក់កាលផ្នែកនៃតិចហ្នឹងបាទហ្នឹងបងបងប្អូនអាចមើលអញ្ចឹងគេណាអានឹងគេហៅផ្នែកអញ្ចឹងអាចនិយាយពីជំងឺអលៀក អលៀកហ្នឹងណាជំងឺបើកបែកវាអលៀកជាប្រភេទជំងឺអលៀកណាបាទឥឡូវយើងមើលទៅមើលការពន្យល់ណាសំខាន់ឲ្យយើងដឹងថា
tới để chia dân bày chạy trên bộ bàn này và cái đấy bỏ bỏ bộ này mở bán cái đấy chữ sái pointer vô pointer và để cái này và việc bày chạy cho mình này đấy đi chạp đi máu đi và nè anh inner đấy khả đấy càng cáo nếp này nếp này cáo này nếp này càng cả đá hay chạp đi tất này càng khăn đấy và chẳng ai vô bán vào vòng vòng đó và chẳng ai chờ mưa thì dùng đây thật tớ thì chị nó về là bị mạch đấy là chừng ngư bao bảy về là bị mạch tớ là quấy chia chừng ngư bao bảy và chừng ngư bao bảy chia một phê chừng ngư rồi liệt nộp này còn đá đây thì chị nó mặc hàng rứ có sòn hàng và tới chia tụ tấu cho ra rồi liệt tại mặc hàng và chừng ngư bao bảy chia chừng ngư liệt bởi vậy trong việc liệt đó và liệt nó chung cáo về mặt kháng chung cáo pi kháng hay liệt nó liệt đâu phải đào lên nó bỏ đại dương mưa rụp đi cái đấy liệt liệt này nè này cái đào lên cái đấy middle ear đó liệt liệt tận đằng này và cá rồi liệt cho ra bằng cò lớn ở miền tật rồi nghỉ cả lớn hơi vừa ở sờm ở thuê hờm nâng sắc cả đặt cái chuyện và ta liệt tới với chợ nó vừa ở miền tật không nắng tật rồi nghỉ tật bảo bảy nhắn lương lương về về cầu sẽ ca về ngõ bắc và thôi miền tục thì chẳng hồ hài tới hơi hờm hơi hơi hờm hơi nè lát sắc bạc bò đòi cả đại thị chia nè rồi sân bạc sắc mạnh cả đại thị chia ông bao bảy đường hồ tranh một cào và từ các việc mạnh cho nó tu việc mình thông em mình chẳng bị chia điểm tranh một cào được rồi sân bao bao bảy miền mình to chọn rồi dạ về yếu chăm bách tàu xoay đồ cạp chỉ bao mình toán vì pro về ai mà có bằng hai thằng hố chỉ đi tiền và chỉ tu tới cái là liệt dù dù tới về việc cờ đây việc cờ bảo bảy giấy sợ là về class cô về ai đừng biết tật châu nữa tật châu nó cứ đòi sao về miền mì rô tàu chiều mui và để một cò ở miền cờ rồi liệt đi phía cho rằng tật châu thò mặt đá ở miền mì rô với ở ấy thì tại bởi tật châu bài lẹ cẩn nặng cái hậu miền bạch thì châu tới nâng sẽ là có từ chiều bằng bài dài nè và chẳng bỏ bằng bốn ổn sao bài toàn đó là chiều bậc hết chùm ngư rồi liệt nộp này cần đá đây thì chia rứ tiền đây thì chia mặt kháng rứ tiền song kháng còn tới chiều tu tới cho rằng rồi liệt tại mặt kháng ca rồi liệt cho rằng bằng có ở miền tực rồi ngây cả lớn hơi thua ở hớm nâng sắc cả đạt chiều bảo sân bảo ca sắc nâng cả đạt thì chia nâng bảo sân bảo sắc cả đạt thì chia ông bảo bảo nâng hố trên một cái đáo procent bằng bằng bảy đã miền mình to cho du đúc trong bách lâu xoay nhiều cặp chia bảo thì pro huế ai bằng có ở miền bảy hạt mình có và chân cái đấy bằng bằng một bốn ai ai mở rụp hiệp với cái đấy và lìa hơi về ai sập thu về đặt chị ấy dẫn đó và rốt sinh nhá lấy chủng ngữ bằng bảy lấy rốt sinh nhá chủng ngữ bằng bảy rốt sinh nhá là việc mình chứ chắc không thể chia đôi xa tay rồi liệt thuần ngố hãy cồn điện nước bớt xanh không cạn đấy về liệt muốn về cồn và về cồn đau luôn hơi chứ chắc nó hơi chứ chắc những đấng mình không mình lọt cả chứ người đi ai chẳng cao mình không mình vẫn chắc lọt cả đấy nữa mình thà rừng không mình chắc lọt cả đấy và nên chồng chạy chùn nội bản chỉ điểm chấn miên hố ông ba ông bảy tranh pi từ chia và dân miền hồ tức tu thà so khắp ấy nó chênh tình chia chẳng nâng sầm bố á vì chẳng nói môn môn sầm bố bằng bài nha bà lâu sau miền này mui đây và môn sầm bố mình tên chẳng ngư bằng bài này chia sẻ khắp mây nâng mong cả nhật nhọn mình tên đắp lên lứ nó khăn thì chia để miền bằng bài này và tất cả nó cả chẳng hỏi phía chở đắp lên lứ và việc bật sầm lên bật á đấy chẳng trẻ chủ nói bạn chỉ đẹp trắng đó và hưng thì chia bị bạc đấy bạc bong lụm lần hưng và về là hưng thì chia tiệt đấy thì cho về chật trắng với hưng ấy thôi đá thì chia dưới mình thử miền sẽ bắt hết đầm bấy ở miền sầm biệt tàu màu nó sầm lê hay đọc về sầm lê về tục tàu ấy ở miền châu tục nóng chân hưng nó thôi đá thì chia dưới mình thử miền sầm biệt chành châu lắc sọ
xoáy trên chỗ tam chuyện đang đập bật xoáy tôi vừa hưng và của bảo bảy nó bật chết đấy về liệt bật chết đấy đấy và chân hưng thì chia bị bạn đấy nó bật bằng lùm đằng anh nó bắt bò khu bà lắm mà bằng một bộ nó mà sinh cái đồng cạn này dù tới bắt bò khu bà bạn thì chẳng ai bạn dưới trấu nó trấu xịa bà miễn là rắm mình xua cái đồng khuôn và tất cả na cao à chẳng ngư bao bảy đang dù tới dương ắt xua đấy về hưng thì chia phong về chư phong về nền phong sầm biệt cái đồng địa chuyện nó về tăng phong về là côn tiết chẳng về mạnh xua nếu về đại xua thì anh ba đang chạy chun bong bong bộ bản chỉ chẳng đấy ba ở lớp chôn từ bu là hẹn chỉ người đi mình bèn ấy chỉ rương quen ngay thế còn là dừng vô là bị bắt tới hơi miền bị thi đọc sai đấy mu là hẹn ấy đã cờ chỉ người bảo bài đấy đấy bong bong bộ bản vô là bị ngày đang tới nhạc lát thật tức chôn là chẳng đấy tam quyết tức chôn với ắt cờ bảo bài vậy lưu tra thì tức chôn hết miền bắc thì chôn tới đấy bà sân là vì ở miền bắc thì tết tức chu lắm còn tại vì hưng ấy vừa vừa bật á anh chẳng dừng thấp bao dừng ấy bật đây bà việc cả bật đấy bà sân không cạn này tức chu hơi vừa chạy đón miền bắc thì chu là tiết à đang cứ bật chôm cả bảo bài dài nè nó chồng vừa chu chẳng ai lỡ bơ bu là hết á để nẹo xa xa kì chia xa kì sau chiều rồi khơi nhưng chẳng ai bỏ bỏ bốn bàn đang ở trước bạc đã bị bốn dân chơi tật hạt tật châu lấy chân tật cao bài bài cho nó bị mềm mấy nữa ta bất tật châu lúc rương mùi còn tại rương pi nó rương bạc thì châu hay bị đá ấm sụp bồ cho đá đôi sao với họ miền là nằm mây nếu ai ca vô đăng vi chùm ngư cô mình miền ai bê khá ca thay to mà nằm mây mình miền bị đá ấm nâng sâu miền tê là chân tật cao cho đá cái này nè đẹp là cao đồ đó thằng lỗ đó khô chỉ chịu cái miệng này bà mua là hai tên nó mà cao đến bao bảy chung ngữ bao bảy chỉ tu tới bằng co lần đợi bạn tới pi bậc hệ chung một bà nâng cơ tam quân tới với miền bạn tới đó vì bạn tới châu tư thì mỗi chung một streptococcus pneumonia thì pi chung một hemophilus influenza bà chung một bạn tới nó bao bao bốn bốn bạn tử đi vào phê ti mùi đi chân chia bạn tử đi vào coi bên cao rồi lệ suốt nâng ở lệ sau ông khúa chung buộc mình còn tay có ai lo một chuyện này bạn bạn tử đi nâng ấy nó vào phê bạn tử đi nâng chung cáo chọc đại dương chân tớ ở dương vô tổ hụt thì chị ấy chân tớ à nâng mến số bố ấy bạn tử đi với ai bạn miên chân vào phê bạn tử đi chắc bạn dương thử là nà mây hồi sát từ lực đại dương là mây cùng ôi bạn tử đi với chlong chô tử hay bạc tử bộ phê nâng bạc tử chẳng là liệt suốt là liệt sông khu ấy nâng bộ phụ streptococcus nâng pneumonia nâng chẳng là bạc tử bộ phê nâng bạc tử bộ phê mùi tiết nữ chứ bạc tử bộ phê cái hào thà hemophilus influenza nâng chứ bộ phê bạc tử bộ co ôi là liệt chủ mô nó mới phải đặt sai nế hay bạc tử nó có ách chlóng chô là chuyện dương đại để dương căn chủ mô dương hi sử bao ấy phê đặt sai nâng nó ấy chẳng tới dân ai vô tổ úc thì chịu dân ấy vì ai chlong chôl tới đôi khi này chẳng chẳng là nó càng nam miền bạc thì nắng chôl tới đó thì chịu rồi bỏ dương nâu nâu thì chịu nắng dú hay xong chỉ mùi nắng về các tật chôl tới thái vừa bỏ cò bà bỏ cò ở miền cà rồi lì ơi nó bỏ cò bỏ cà ở miền cà rồi lì ở lì tức tu cà là lì du du tức tu nó bằng khả năng nắng nè chẳng dừng háo tha bao bay nè dừng háo tha bao bay và chẳng nâng mu là hai nâng bằng bằng bốn bốn giờ đó mu là hai nâng cứ chia phổ hết nè chủng ngữ đại bọc cò lắng đội bạc tử chôn để dây đời lấy đấy bạc tử bọc cò cà để liệt nấu nóng từ chia cắt lại cả đào lần à cày cả đào chia nó bằng bằng bốn bốn vì chia chôn tàu nó cứ cày là cả đào chia nó bảo men nấu khoảng một cái nơi phần cao rồi, nè ban đây thay thì chị vẫn chôn tới băng đôi cái đà thì chị ạ, nè, chắc bạn thì đến chia chôn tới nông bản, chắc bọc cỏ cà rồi điện, nè, liền đâu à cả đá nâng tay mà đỏ, hay là liền tới bọc cao tới chia tu, nè, xong chỉ mùi nâng tức sầm nào ấm nâng tới chia tu, và cá bầu bầy trong ai để dựng hai thằng cá bầu bầy cần bầu bầy nhưng cứ chẳng ai nó bầu bầu bốn,
nâng dồn dồn vì mùa hại nát và dù mới đi ní cứ chia rụp thọt để cái thọt nó chọc nó nè các đạch cả đạt chia nâng cái nè các đạch cả đạt chia chúng ta về đạch thông với việc đạch tốt nè tôi tích tỉ về mình chỉ thuê thông em ấy bạn thấy nó mới chia điện trôi ta nó chia điện trôi ta đó là cái lại để cả đá lắm chẳng có ở miền cả cái tu nó hay tu nó càng là về miền chủng nôn chứ đó về miền sầm việt nó về ai bánh thề màu và bánh thề màu và đạt chuyện tỉnh tỉnh đó và chẳng đi cứ chia mua là hai chẳng bỏ bỏ một ôn ai chẳng vô thì mua là hết nè đây là cá ớt chủng ngữ ẩm bào bay nè chẳng chạm tới chủng ngữ ẩm bào bay những chia một phê chủng ngữ đấy cá ớt đời xa tại bạn thấy châu tàu sùng ngóm nâu cả đá thì chia nắng và có ở miền cà rồi liền nè hay cà rồi liền nó có cá thò mà đá nơi thì chia giống miền tật rồi ngấy á là dân mục tật ít châu của miền hay là tật rồi ngấy chia tu tới miền miền sụt hơn mong thế bao vì miền sầm nam lâu nâng bay lâu nâng chia đi ca nâng chẳng hạn bạn thấy về sầm ngóm nó đang và có ở đây liền nè và tá miền là rừng quấy cà láng bờ chìm ngư bao bấy túc mình bán chia bảo bà dù ta cho bờ dương tục ập chia bà về nắng tờ chừng người nắng về bà cò tờ về dạng nè bà chừng người lấy ai bà cò bằng bằng một ổn nó bà dân ở cái đồng cạn này dừng về si son thật ta tầm rất là liệt nắng phần nè phần nó bà tục yếu rồi liệt càng là khăn ngay bà tục yếu rồi liệt càng là khăn bà đội miền bóng xây mà nè bà nấu khăn chảy thông lúc nhóm bà tờ có lọc chia bà có quạt mẹ chừng ngư nó quạt đào chia bào ơi nè quạt bào phong hay tức với chôl phong và quạt bào tức chôl đó quạt bào đó bào tới với có vì miền bạc đi chôl tám vì miền bạc đi chôl tám là liệt chư chập đọc cồn hay hô bào bài nè và hô bào bài nè màu hay chia bào cho là cái này nhé thì một phần nó có bán máu chuộc khăn khi ông nó có chia tàu nó prà năng mình chia du đấy đôi chia bà tam bò là bên bị cọt mà phục nhà là ta ấy nó ở du đấy đôi chia mặt tết ấy chia mặt tại chia tập prà đó vừa là tập phò lại nữa nè bò bên to này nó bị thi sa cho bạn đừng bị yếu pi được bị prà chân thật tá miền rừng quay cả láng bờ sân chìm ngư bờ bãi túc mình bán chỉ bảo nè bờ sân ở bán chỉ bảo xua ra miền rừng quay cả láng bà tục mình bán chia bán chừng người này thì mỗi ai bằng có ối hearing lost hearing loss hearing loss bạn ấy đã bắt bong sọc tạo vì nhiên và đạp lên lư à nó à nó du tấu khôi đạp lên lư bắt đầu về địa kháng bạc qua từ lâu này cần khăn ông nó và chấn chừng người bảo bấy ai nó mọi bắt bong sọc tạo vì nhiên chỉ riêng rồi hốt bà mình bán chia bán chia đại được tiền và nó du tấu ai chấn đó à và còn là ta phiền chán ta cài tới cái chẹp chẹp bà lấy về lại tục ở chặt đi và phần ở bên cạnh đấy các là chẹp bà lấy phần về ọt trâu ọt đằng vì thí vì các là về ọt nghề chi á hay vì chơi ta cài tới liệt của miền là liệt thôn ngô của miền hưng của miền này chấn dừng trâu vừa đằng thả bờ anh ấy dừng dây bà biết thả ai nó mới bật bóng sau tạo vì nhiên đập lại lừ đấy phần mình phải còn chia ta thử tập bắt mà rồi về rồi anh ấy chẳng vậy ta bà sân dương ọt chia bào dù tờ nó chẳng dễ chấn đó bà vì ai có ối tớ chia cái hào thập bắt bóng sau tạo vì nhiên đấy. Bà thì bấy nó cứ ai thlây cả đặt thì chia bà ai thlây gọi là eardrum perforation bà nó ai thlây ai lạch cả đặt thì chia đó sắc cả đặt thì chia đó vì bố bê để dân tục dũ về lịa cả đặt thì chia nâng phóng về nồi đá hỡi mà dáng về miền sầm biệt nó khoảng khăn nóng nọ và về miền tức nó khoảng khăn nóng nó cứ chết từ trời và bao bảy nó khoảng khăn nóng nó liệt tới với tàu chia ngọc à cầu xì ca đang đâu đang bảy dương khoảng khăn nóng đó và cứ ngọc cầu xì ca thì chia nó khoảng khăn nóng đó chẳng về tàu chia tu và tu hô trên miền po lương po soi đó nó cái hầm bao bảy rồi nó bảy dương hầm bao bảy rồi chẳng nâng càng là dương ọt bàn chia bào trầm trâu tế về sắc về thlê à cả đàn thị trịa nâng bằng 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 bốn và cả sắc thlê nâng bờ tích tuốt dương mơ mà khơi nha nâng
bà bà nói về nấu chìa máu đó nấu chìa chân chìa bà tức là ngay bao bài chân máu chân bà nâng bà xin là tục dù ọt bàn đọc lại tới chân máu sầm rạp nè để hồ máu nâng với thuê cái đạt chìa đừng ơi còn là thuê thông thuê tâu chân phía chân tâu tâu chứ nếu phía chân mình thông mê bà bạn đã bật sự tục vú và đang ai thôm mà thôm đó cứ đọt sẽ đường thôm mà đang chẳng bàn thằng bồ mẫu mà đọt sẽ là hơi đó và cả na ôm ma thà lớn cả đang thực hiện nó vừa lê thôm nó bỏ nó sẽ rứa ngay chẳng nó thử vô là bằng bằng bộ bốn mình ai đâu phần người cần tới dù bà ấy còn chào ấy cả đó luôn dương cả đó và chúng nói tiếp bấy cứ ai nuông ơi rồi liệt thì chuyện đâu này thằng khăn ông thèm tiền và đang ai ở rồi liệt nơi chỉ chiếc này thành khả năng và cái này chính tục dù từ thì chiếc này thành khả năng nắng về thằng ngôn ngữ càng là liệt đò nắng ngôn ngữ nó bằng bằng bộ là liệt cụt tròn nắng và cụt tròn nắng chỉ nhẹ chặt sầm lên tới hay càng là liệt nắng sạt ở rừng ơi nom ơi hưng ai khôi của bọn chặt sầm lên thì chiếc nắng nâng tư chỉ thlong bà đổi chẳng hãy bàn bà đu khá lắc cao bàn bà đu hô đó thlong sạp lên lửa đôi sao bà khô chả nâng á à liệt thằng khăn nông lắm á để dương ọt bàn đọt xa rái rồi gọt đọt xa rái đấy về ọt trâu bà tế chung cá lắm mà em thơm ta liệt bà nâng thế ai ngọ bà ta rí nâng ai chỉ điên châu rồi hốt cho đó khu khá bà dương thiết bà miến đấy bà chẳng hãy bàn dương thử dùl vì chùm ngư nâng đấy chẳng mơ nâng mơ thà bà tục dù mà anh chị báo hani pay đại nom ở cả nước miền này khác, chẳng mấy nước ban phải vô là thì mỗi ái đập lên lư thì pí thề cái đại chiết thì bây giờ liệt từ phần này thằng khnông thì chiết đang tiệt, nè thì muốn ai cả nước miền chìm ngư meningitis chìm ngư rồi liệt sau khổ và meningitis càng là dương tục du tử bạn thấy ai chỉ điện cho từ khoảng khnông chiến đấu rồi hốt đó nó bắt qua từ đó sinh tè sau ông khu ở nè sau ông khu năng à nó cao miên chừng ngư mà toàn tiết cứ rồi liệt sau ông khu năng và ai chân thiệt hay dân đắng ấy càng là rồi liệt sau ông khu ố chư có bào và chư có bào và liệt khá lắng hỗn độn một cách của miên nè chẳng là đang ở bàn tế dừng mình kịch thay chỉ rương sầm mạnh đấy đó bằng bằng một bốn đó và rương bào bảy đấy nhạc lắc kịch thay rương sầm mạnh tại bờ sân nóng cả lại thì sạn nào mối nút bạn thấy những người ai chia điện được như vậy chắc bị chia điện cho tàu khoảng nóng chưa đâu tàu tàu về tàu tam sờ say chiêm tàu tam sờ say cái bình tự rồi ngấy nữa chẳng cho tàu đó sờ lòng khúa và có cả lẽ à nâng rương thùng cho to thiệt à nâng hai mươi phẩy về ai từng chân chẳng thấy bán nhớ tàu vô dương mình tàu sông ngầm hay từ phần ai phần ông ấy đó sẽ ai cùng ở với cao miên đã cao miên vì chỉ là đường thông to đó và nhắc lá rồi hút cho đó rồi liệt và quan và sát mục việc tới chỉ chỉ ngữ cái hạt thở facial paralysis nè paralysis và về ai tới chẳng biết cái hạt thở chỉ ngữ rồi liệt và quan và sát liệt và quan và sát thôi vị mục vị mọt nè bà người đang ai chẳng bảo bảo bố bà chụp hiểu nhiều đi tích chia sẻ anh ấy mau bị copy bị lỡ máu rồi liệt sau say và sạt mục mẹ là liệt xong khôi mau bị chụp copy bị lỡ máu sau say và sạt mục bà vừa mục dưới của miền là say và sạt đó bảo bảo bố mục dưới và mục dưỡng miền là sai và sát nó làm bay tiền tiền sạch mục nó gọi sma nộp phê là dương để dây nộp phê lấy nó cứ thao việc tiền gọi sma mơ tấu mọt dương ấy thoáng thoáng mặt đà và đấy nộp phê là đài vừa rồi liệt và rồi liệt đòi bạc thờ ri nó chấn thua ấy là sai và sát nó cứ ruồn và là sai và sát nó ruồn là liệt ấy về ruồn nhá về bạc bằng phiếp dư đây thỏa mà đá mục nghe cái hao tha thật say nerve phải sao lấy thành nerve facial nerve và mục nghe thật say sát tì mục nó cứ tao về miền tuổi này tí chặt bạch mục nó ở smile hơi về miền phiệp dứt tao tám sẽ cầm một phiệp này dây bỏ dơ
và tới đó là về liệt tới vừa ngọp á, vừa bạch bằng phép dưới vừa ngọp à tớ xài tì mục nó chẳng tao chụp mục việt mọt nữa này chẳng chừng ngư mũi khăn ông chùm nông chừng ngư đài việt mục việt mọt nó có đòi xa tại à, liệt tớ xài bạch xa đằng à nên người chặt tốt chỗ tao chỉ ngư bè phà xì ấy chả đang lạc tiệt thế đấy và hay đà ca nà chỗ đó cầm rạch chẳng chẳng thấu đọc xài rương chả đang tiệt vì mẹ đọc xài tích tui vậy nè nên chẳng thấy bạn thật bọn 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 thử thử dôl nế thà hành phây để ai cả là nâng đời xa tại bà ông bày nâng về miền cả tại khá về miền cả ta chả hơn và to nế và dường ở bàn xìa bao tầm lâu đấy chết là huynh tầm mục chẳng chẳng là lời đi cứ bọn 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 ai dôl bà nế kia đấy bà mù bà tục mình bán xìa bán nôm ấy nế ai miền chỉ ngư huyệt mục huyệt mọt gà thả liệt là xài sạc tì mục nâng ai miền chỉ ngư liệt sông khúa nè ai để liệt thì chia càng khấn ống nè ai thuê cả đại thì chia nè ai bật bong sọt tạo vị nhiên nè chẳng cứ nâng cứ chẳng gì thả tớ miền rừng ai cả làng khác bờ chung cư bảo bái túc mình bàn chia bảo rứt cọc chia bàn mình tạo bà chẳng nâng mình chỉ quê vậy thế bằng bằng một ai vô bà nó à, lấy chô tớ đó thả tớ trâu chia bàn chung cư bảo bái tam đồng nghiệp nè bà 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 nói chừng ngư bà bái về cho chừng ngư ở liễn thì chiếc cả đào và chiếc này cả đào chẳng về liễn nó đòi xa ấy đòi xa mê rô đòi xa bạc trì đôi chân này cả đọc xa cứ thở tái ruộng chiều môi nó phục vụ thân nằm bệt phục vụ ông tìm dự tịch nên đấy đại khách cứ thở bà và phù hợp nó với bà con là đòi bạc trì nếu đòi bạc trì chẳng thở bà rồi bà rồi sọt mạch bán vì phù bộ bạc trì virus ổn nâng về thở cả tháng năm đồng bấy xâm lạc lìa bà và nếu xâm lô xua thà chấp ra ở trong tháng năm đồng bấy xâm lạc nâng bán ấy thà ọt cổ cổ nê vì vô việc bà co là ngồi miền ca rồi liệt rụi xa lạch ấy đôi chứ nế thở đồng bấy bà cán cầm lăng sắc là bỏ rèn cài ở khá lăng tiết bạch bàn bà xa này dương ọt bà vì thi sắc cái nông ca bà cán cầm lăng sắc thế chung cáo bạc trì vì ngọp ấy còn vấn đề ác ca rồi liệt nó về đâu tầm miền của liệt chạm máu ở liệt cao vì môn máu rồi đó thấm bạc thì ngọt nó về bên toàn xài nè của cầm lăng xài dương việc sau vô chấn thở phá phần lật tập hồ chẳng ấy bạn trâu ôm tiền ở sốt tiền phần lật tập hồ thò mà chiệt nâng và ở sốt nó cứ ở sốt phá đập bay sầm lạp nâng ấy và sầm lạp bạc thì cầm ở miền ca rồi liệt nâng ấy nhé để dân ở châu Việt ba nó chỉ ngư chân chấn đại khát ai nào muốn dân được crun về chư về chập không và được chế pra đồng bay của mọi crun của mọi chư của mọi chập hay những sầm lập bạn thì chẳng tư nó tạm nâng và đại khát cứ thả thần của pra còn tới được nhầm gì thì đại chấn tha ca đại dân pra phần nâng cứ ở toàn cục rõ này cứ đại khát tâu pra phần lực tập hồ chúng nó tí phí tâu pra phần lực tập hồ tâu cho mùi tiệt à nó bằng chìa đặt và phần lực tập hồ miền spirulina mà ca nâng miền tức chlorophyll nâng miền tức đọc cô đồng bông để hạ thả ELG6 miền Easter C tiếng ổn nâng bồng non để dân trâu pra nâng cứ bồng cơn cầm lăng sạc và bồng cơn cầm lăng sạc là bỏ đề cài nâng ní á, ní dùng mình bởi vô phần lịch phòng mùi mùi ấy tại nông ní dân hãy xuống ta cho mấy bánh bánh chăm bánh bồng cơn cầm lăng sạc ta chăm bánh bồng cơn cầm lăng sạc màu phí về lý hãy cho bây giờ bánh pra tục ôi riêng cài nâng về sạc tam chúng này hai dương tấn cầm lăng sắc cao trên phi chúng này hai dương tấn bàn ấy thà bàn còn tại pel khai phiền trần cầm lăng sắc là bao riêng cài nên cứ thà về khoa sự mặt phiền sắc mình ai miền sự mặt phiền cục còn không cặp sắc đi nếu ông mà đã lấy tờ cam rồi đầm bay ở sắc chia nó đó là chấm này à ha để dân hộp sọc ngay vì chui riêng cài dân ấy bắt đầu bắt cân cầm lăng sát bàn thầm xài sập hà sập phê rồi ấy chân tấn ấy đó dân miên chừng ngư để liệt sạp hơi nên nó phê cầm lăng sát vì tiệp bế dân ọt nghe chìa dân ọt nghe chìa nó dân đâu chẳng đâu ràm rãi chẳng ấy bàn phê chả nên chừng ngư sọc ngay đi mình nghe chìa đi đòi xa ấy đòi xa té mình đúng mình nẹ chìa vì sao nẹ chừng ngư nó còn bắt bóng cầm lăng sát nếu quên là quạt bắt bong cầm lăng sát quạt nghe chia vì chuyện người đề à, chẳng hỏi bạn nhớ trấu tại thư giảng ná và cần cầm lăng sát và quạt nó ở khăng bạn bàn của mình nó nhớ nẹp sát nó cứ ta riêng cai dơ nên ta bỏ bỏ một tốn
ác cầm băng để chui ở dương chia bị chìm ngư rồi liệt chẳng lái nó cứ riêng cái dương xuất xa và nắm nó đập bay tại chết đập bay sầm lọc bạc tử lý nó cầm ôi việc bằng co ca để liệt to tiết nó và nắm nó hay đang cầm ôi việc chư bị chọc việc cruôn này chẳng tế và còn tới nẹp sạc bất có cắt cứ riêng cái dương đấy hay bởi dương ọt chui riêng cái dương ôi miên cầm lăng sạc lăng thế dương ọt nghe chia tập đó dương nâu rằm rai rộp khai rộp chân nắng cơ dương nâu pinh pinh tì bệt nè là sạn đâu đang rọp càn khè nè là có bàn thu thoi chẳng tích chư tiệt đấy anh đang mau pi cầm lăng sạc quạt sau nè sự mặt đẹp sạc là bao quạt sau đó chẳng biết mình ai tàu ruồi đó bao bao một tuần được cho nên tôi là dương prang prang thư dạng nè ôi miền cầm lăng sạc bao dương khăng nè chẳng có prang phải lật phò nâng và sau đó ọt prang phải lật phò lấy mình nghe đấy nè anh đang kiểm soát bị chặt chun bao bao một bàn triệt chẳng đó cầm lăng sạc dương dự giáo cứ nghe vậy nãy chía ở nghe thì nè chẳng đi cứ chỉ rửa mũi đây bọc bọc bốn cù yul nè và chẳng phải lên tập hợp buồn mục nâng chạm bạch tập bà ấy nè buồn mục nâng cứ sầm khán á chạm bạch tập bà ấy hay nằm phết có chạm bạch tập bà đấy om cái này mình chơi bạc bò cái này đấy sử dụng và nâng chạm bình yul chun ở bàn chỉ điểm và chẳng khi bạn xong bình yul bình nâng nó sản phẩm bom bom phun phun đại miên chừng ngư bao bay là liệt thì chia nâng rư hà thầm bao bay nâng mình thầm bao bay là liệt thì chia hưng thì chia xây cả đông nên cứ thà anh chơi một tiện tôn cần muốn bị si không cả đọc sai khi mà xong miên chừng ngư chia chia thà anh đọc sai chun ba bà sân là bom bom phun phun miên pành hà rô từ nam khơi mà rô bao bà ọt chỉ pành hà thế nhưng chưa buộc khi bạn miên bỏ thì sau không cả đọc sai đi về rồi khai cho nam ơi và bao bài đi chi miền còn là chừng ngư đi về mình bố đấy bàn tay chui ở chia nó có chia ra đấy rồi hôn vào đó về đi và chẳng khi bạn có miền phần nắng hay lấy tour sắp nộp nồng nồng rồi ở hái YouTube bằng bằng một đốn trăm chơi trong đánh complete cho mình YouTube EBC về lịch sử của hiệp đấy và tour sắp miền tây là cái nào ấy trong xu đó ấy ai chơi chạy tới một con môn EBC và chẳng xong họ cũng xong chỉ biết chụp cái này đâu cái tiền là bắt cái nào cái tiền mà